Den pasado, mi a hasi hopi desishon malu, kai riba mal kaminda i asta den man di hustisia. Ta difísil pa haña trabou. Mi famia no ta konfia mi mas. Mi amigonan? Ha! Mi amigonan a alehá for di mi. Pa kambia mi bida, mi mester di ayudo. Nos kada un por kontribuí na reintegrashon positivo di personanan ku a kometé un delito i asina yuda prevení un sírkulo visioso di krímen den nos komunidat. Huntu ku e guia i sosten di Stichting Reclassering en Jeugdbescherming, kada man ku ta yuda durante e proseso di reintegrashon ta balioso. Aseptashon riba tereno laboral i den komunidat ta kondusí na rèspèt propio, ta sostené kambio di aktitut i komportashon, i a lo largo ta yuda prevení krímen repetitivo, en partikular bou di hóben. Pa mas informashon i pa kontribuí na Stichting Reclassering en Jeugdbescherming den forma di donashon, programanan laboral òf pa bira boluntario, Tuma kontakto via telefon, Facebook òf reclasseringaruba.com. Bon nochi na boso tur, un felis anochi, felis djamars. Danki pa mira e programa un biaha mas. Awe den e siguiente edishon, edishon number dieseis di Aruba Solidario, manera ya boso por a mira, nos lo ta papiando tokante Stichting Reclassering, un tópiko ku ta importante, No solamente pa nos comunidad, pero tambe pa e progreso y pa nos tambe como persona cu kisas ta pensa kico nos tin di haber kisas cu hende cu lo a pasa den un situacion dificil cometiendo un acto criminal. Pues nos tur tin di haber cu esey y awe den e programa aki boso lo tende mucho mas di esaki y siña tambe con nos por yuda otro. Bon nochi Aysat, con bai? Bon nochi Nurian, danki. Manera cu nos ta bisa nos ta bai introduci nos audiencia tambe na un Tópiko ku por tin su difikultat pa diskutí, e por tin su bèrgwensa kuné, e ta wòrdu pone un tiki den opskuridat pasobra ku e no ta semper fásil ni kómodo sea pa e persona ku ta pasa dor di un situashon asina, hendenan den su alrededor i tambe kualkier otro persona komun i koriente ku ta sinti kiko esaki tin di aber ku mi. Awenochi nos ta bai haya sa i sigur for di nos invitadonan. Kendenan ta bai yuda nos komprendé kon nos komo sosiedat i kon siudadano tin impakto grandi ariba un trayekto despues ku un persona por kometé un delito i a, ban pone, hasi su reentrada den loke ta nos komunidat. Nos kuminsá ku introdukshon di nos promé invitada, señora Seraida Pemberton Leonard, kende ta e direktora di Stichting Reclassering i Jeugdbescherming. Bon biní, Seraida. Danki pa ta huntu ku nos. Bonochi, danki pa e invitashon pa nos por ta den e programa Aruba Solidario. Danki pa bo presencia, sigur nos kier cuminsa manera tur programa nos ta purba di introduci nos audiencia na e persona señora Pemberton Leonard pafo di su trabou, con bo a yega na reclassering, na yega di bira directora, pero tambe kico bo ta gusta haci den bo tempo liber, ken ta señora Seraida Pemberton Leonard? Ok. Seraida Pemberton Leonard ta un mama. Mi tin eigenlijk un famia di tres yu, yu hòmber, dus mi tin mi mannan yin. Mi a studia maatschappelijk werk na Hulanda, mi a studia na Eindhoven. M'a bin den e temporada semper mi tabata kier a traha ku hóbennan. Anto m'a bai studia eur i maatschappelijk werk. M'a bin kore mi stage akinan na Aruba na Stichting Reclassering en Jeugdbescherming. M'a kore mi stage einanan. Anto m'a gusta e trabou. Mi a wak tòg un otro tipo di hóbennan ku eigenlijk tin mas problema, tin mester di mas atenshon. Anto eur i m'a bai af bèk Hulanda pa kaba mi studio pa eigenlijk bin bèk Aruba. Pero no, m'a keda Hulanda, anto m'a keda traha einanan den jeugdzorg, m'a traha den pleegzorg algun aña, anto ori despues m'a haña e trabou, m'a bin traha na Aruba. M'a kuminsá komo koordinadora di e servisionan alternativo, dus trabou pa komunidat, anto despues awor aki pa diesun aña mi ta direktora na Stichting Reclassering. Danki. Bueno, super interesante pa scucha cu a stage un tempo na stichting, ja, na reclassering y despues a sigui traha eynan. Ta interesante pa mira cu toch bida tin sorpresa pa nos. Sí. Danki pa comparti. Sigur awe juffrouw Seraida no ta su so, ta compaña pa juffrouw Natasha Bicari, ken ta persona cu ta guia personanan durante nan proceso di reintegracion. Na Stichting Reclassering, korekto? Bon bini, danki pa ta ku nos awe nochi. Nos ke tende un poko mas di e frou mes komo persona, hòbinan, interesnan. Danki pa e oportunidat, danki pa e espasio. Sí, mi ta mama di tres mucha chikito ainda. Un di seis, un di tres anto un di dos aña. Meskos ku mi direktora, nos mi a hasi opleiding sociaal pedagogisch hulpverlener na Hulanda. Mi a haña oportunidat pa kore stage kinan na Aruba tambe, na Stichting Reclassering. I ja, ora mi a kuminsá e stage mi ta ta manera, ja, tòg ta un doelgroep basta difísil, e ta heftig, pero e ta basta challenging i tòg hopi leuk, hopi diverso, anto mi a gusta. Mi a sinti e nesesidat pa bin bèk na Aruba. Ora mi a kaba mi estudio, anto gelukkig mi a haña oportunidat pa traha komo profeshonal na Stichting Reclassering tambe. I esei mi ta hasiendo awor. Super, danki pa pa kompartí ku nos komo persona, pasobra hopi bia ta konosé persona den trabou, kiko ta hasi pa yuda komunidat, pero den komo persona mes nos ta gusta duna oportunidat pa hendenan sa ken ta esnan ku ta hasi trabou duru pa nos komunidat i yuda nos progresá tambe na Aruba. Pues awor ki nan tin intencion pa introduci otro persona tambe cu ta cu nos awe, cu tambe ta traha hopi duro pa nos comunidad. E no ta conoci solamente pa e trabou cu e ta haci, pero su cancionnan, sigur, definitivamente. Kisas nos a haye un rato asina pa e saluda nos, pero si si no ta asina, ate, mi di perfecto, mi tin bia internet, no ta yuda nos mucho, pero e te, Janiro Eisen, bonochi, bon bini. Bonochi, bonochi. Danki, danki pa invitacion, un bia mas. Danki pa tei ku nos un biaha mas i sigur nos lo kombersá tambe ku Janiro durante di e programa i tende kiko Janiro ta pensa tambe di e tópiko. Asina nos tur por tin un kombersashon ameno i yuda nos oudiensia tambe komprondé mas di e proseso di reintegrashon. Sigur Janiro, danki pa bo presensia oe nochi. Nos ta kuminsá eigenlijk ku e tópiko ku e introdukshon, bo no por djis bula den kon e reintegratie ta bai, pero Hopi di nos kisas nunka ta kòm in aanraking ku Stichting Reclassering i no sa muchu bon kiko eksaktamente ta wòrdu hasí einan. Dus eigenlijk nos ke kuminsá ku puntra señora Pemberton Leonard si por duna nos un splikashon di kiko eigenlijk e departamento ta enserá e trabou i kiko tambe ta kosnan ku ta ser hasí kon ken ta e klientenan ku ta ser sirbí. Stichting Reclassering ta bai cumpli otro aña, 60 aña. Wow. Dus esey ke men ta basta aña nos tin den di existencia. E hopi hende ta tende di reclassering, anto mayoria biaha nos ta puntra bo a tende di reclassering? Nan ta bisa no, nan a tende e nomber. Pero exactamente kiko nos ta haci ta eigenlijk esunnan cu a haña nan mes den problema cu husticia, nan lo sa ken ta reclassering. Pero comunidad en general no sa exactamente kico nos ta haciendo. Stichting Reclassering eigenlijk ta traha segun nos ley penal, nos tin tres posicion cardinal den e ley penal, ta cu nos ta traha cu hendenan cu a haya nan mes den problema cu husticia. Nos tin e parti di guia y supervision cu nos ta duna guia na e hendenan ku a kometé un delito, nos ta traha ku nan pa nan por, uno, rekonosé ku nan a hasi e fout, dos, aseptá e responsabilidat di e akto, i tres, pa kambia e komportashon pa nan no bolbe haña nan mes den problema ku hustisia. Dus e meta prinsipal ta pa baha e kriminalidat dor di tèkel e persona mes. E di dos eigenlijk tereno ku nos tin den e lei penal ta e parti di duna informashon na e hues, na Ministerio Públiko over di e sirkunstansianan personal di e akusado. Den sentido ku na momento ku un hende kometé un delito, polis ta traha eigenlijk e proces verbal di e delito. Dus e hues ta haña ful un relato kiko a wòrdu hasí. Pero ora ei e hues no sa ken e tin den su dilanti. Anto esei ta e parti ku Reclassering ta bai hasi un investigashon over di e persona i su sirkunstansianan personal. Nos ta investigá tur e diferente áreanan, lokual nos ta yama leefgebieden, ku nos ta wak den kada leefgebied, situashon di kas, situashon di skol, si tin adikshon, si tin historia di adikshon, e parti di delitonan si el a yega kai sera of e ta un first offender. Dus nos ta wak tur e areanan ku nos ta yama red flags, si tin red flags den e areanan. Anto nos ta bai duna un konseho na e Ministerio Públiko òf na e fiskal over di kiko nos ta kere a kondusí na kometé e delito i kiko ta e ayuda nesesario pa e persona no bolbe kai será i kiko ta e e e e ban bisa e trayektoria ku e mester bai aden. E di tres tereno ku nos tin den e lei penal ta e parti di kastigunan alternativo. Dus en bes di e persona sinta un kastigu pa delitonan leve, laat mi bisa, ku nan no ta bai haña un kastigu di prison largu, e persona nei ta eigenlijk traha pa komunidat, dus nan ta bai traha na sierto proyektonan di reklasering, ku reklasering ta aserká proyektonan pa nan por traha, hasi trabounan pa komunidat sin pago. Nan ta haña el den oranan, dus un máksimo di 260 ora e hendenan por bai traha sin pago pa un proyekto. Òf nan por sigui un programa den kual nos ta ofresé pa nan por kambia nan mentalidat, nan forma di pensa. Por ehèmpel, hendenan ku a kometé un delito di violensia ta haña un anger management programa. Nos tin e programanan di manehando bou influensia, dus esei ta hendenan ku a haña, polis a para nan anto nan ta ta bou influensia di alkohòl òf un sustansia, nan ta bai sigui un programa ku nos ta yama manehando bou influensia. I nos tin e awareness program for sex crimes, dus hendenan ku a kometé delito kontra moral ta sigui un programa einan. Dus esei ta e tres áreanan ku Reclassering ta traha riba dje prinsipalmente. Bon, mi ta kere Juffrouw Soraida a menshoná algo ku òf diferente ehèmpel di kon ta yuda e persona den proseso pa e kambio di komportashon, pero tin un diferensia òf kisas un kontrast entre kon ta guia persona den proseso aki adulto den komparashon ku un persona mas hóben. Kon e proseso aki presis ta bai? Pa ku e hende grandinan, e adultonan, Stichting Reclassering eigenlijk nos ta duna guia individual. Anto nos tin e guianan di den grupo, lokual mi menshoná e programanan ta e guianan den grupo, anto e guianan individual ta ègt focus riba, dus kada kaso ta otro, kada kliente ta otro, e ora bo ta wak bo ta hasi un inventarisashon di e diferente areanan, e diferente red flags ku tin den kada kaso, anto bo ta tackle e red flags nei pa saka baha nan, pa asina Baha e chèns ku e ta bolbe haña su mes den problema. Nos ta kategorisá nos klientenan, bo tin high risk, mid risk en low risk, anto a base di esei bo ta definí kua guia bo ta haña. Pa ku hóbennan bo ta rig mes bo mes mas den e forma e pensamentunan negativo ku hóbennan sa tini, anto esei nos ta hasiel den grupo ku nos tin un programa ku hóbennan bou di otro nos ta siña nan rekonosé pensamentunan negativo i komportashonnan problemátiko pa asina nan por rekonosé i kambi'é. I komo hóben nan ta yuda otro bou di nan mes pa asina den nan mesun lenguahe nan papia ku otro. Ok, wow, ta bastante detaye di e manera di traha ku e hóben i adulto i tòg hopi personalisá Pa spesífikamente e red flags manera boso ta identifiké i e sirkunstansianan di e persona. Sigur ku si, mi ta, nos ta mas i mas komprondé un tiki mas kon profundo e trabou aki mester bai eigenlijk. E no ta algu ku ta leve, pero toevallig nos ta bai papia di algu leve ku bosonan a enfrentá òf ta enfrentá ku por kousa algun problema. Mi kier a puntra Natasha, mi sa ku Natasha ta bèst bezig ku e trayekto di adulto. Sí. Pero mi no sa si Natasha tambe tin ervaring ku esaki. Nos a komprondé ku tin un kontratiempo ku por pasa ku e algun persona ku ta kometé delitonan masha leve, den kual nos ta wak nan no ta ègt haya masha kos di un kastigo, anto ku esei den komportashon, den praktijk ta bin sali na kla ku den e mentalidat e tòg somehow den futuro e persona ta kai den un krimen atrobe vanwege Kisas un falta di un, kon nos ta bisa, un konsekuensia di a kometé un krímen. Mi ta kòrda señora Seraida a menshon'é den e special di A True Role Model, kaminda un hóben por kometé un delito, despues dor ku no tin kisas e ta algu masha masha leve, pero tòg despues e mucha ta kai den algun siklo di kriminalidat. Den loke ta komportashon, kiko bo ta wak komo e faktornan ku di riesgo ku ta kondusí na ku tòg wèl e mucha apesar di òf un hende apesar di no tin masha kos ku lo kondusié na kriminalidat tòg ta end up aden. Ah, esei ta e criminogene factornan cu. Tin diferente factornan cu ta haci cu un persona ta ta comete un delito, e no ta djis un cos so. Hopi biaha ora ta papia over di problemanan social nos por pensa riba, ban papia even over di un hoben, e no ta djis e hoben. Sraida a cabe menciona cu Wat betreft e volwassen afdeling, dus e personanan adulto, nos ta traha hopi biaha één op één. Dor ku e persona ta adulto kaba, e tin e konosementu, e kapasidat di grasp e ideanan ku nos ta present'é i nos ta traha hopi cliëntgericht. Dus nos ta ègt bai a base di e situashon di kada kliente. Awor e diferensia ku un hóben ta ku hopi biaha bo no por traha ku e hóben su so, dor ku e ta minderjarig. Dus yori bo tin ku trese huntu e netwerk di e hóben. Hopi biaha e mayornan, tin biaha e mayornan no ta den e picture òf asina involukrá den e bida di e hóben, yori bo tin ku wak un wela, tanta. Dus ègt e netwerk, skol tambe ta hasi un un tin un ròl hopi importante den un hóben su bida. Anto yori nos ta focus riba esei. Un di e proyektonan ku Reclassering a a lansa, sèg mar, Pasobra nos a ripará van, osea tin sierto hóbennan ku pa un òf otro motibu no ta no por haña un estudio mas, nan no tin diploma i esei ta hasi ku nan chènsnan, nan nan toekomstperspectief ta limitá. Anto Reclassering a bin ku job coaching. Den e parti di job coaching e meta ta pa zorg pa un persona ku tin ménos chèns pa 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 haña un trabou den futuro tòg logra esaki. Den dentro di job coaching nos a bin ku e proyekto di Konektando na unda ku hóbennan ku no tin diploma, ta hóbennan, mi ta speak eventjes, hóbennan entre diesseis ku bintisinku aña ku no tin diploma òf sertifikado ta haña e chèns pa drenta merkado laboral. E job coach na Reclassering ta aserká diferente kompanianan ku tin vakatura i tin e e willingness pa yuda tambe e e doelgroep ku ku nos ta traha kuné. Anto a base di esei ta match e e hóben na e trabou, na e kompania. Na na e kompania mes nan ta haña un persona apuntá ku ta bai guia nan den e ofishi, dus ègt den e trabou, den práktika, tres biaha den siman. I otro sobrá dos dianan den siman nos ta focus di siña nan abilidatnan soshal, kual ta hopi importante tambe. Nan ta siña spòrt, muziek i tambe amplia nan konosementu soshal pa nan por ta mas suksesful den bida tambe. Ok, ya ku nos a papia tòg di e hóbennan ku tin un parti di e grupo ku ta menor di edat i nan e nètwèrk mester wòrdu envolví tambe den e proseso. Mi ta imaginá mi pa un mayor e no lo ta fásil pa manehá e situashon ora ku kisas e hóben tabata envolví den un akto. Klaro, sigur no ta algu positivo. Kon ta guia e mayor e ora pa ku e proseso di e hóben ke ta bai den dje huntu ku boso di Stichting Reclassering? Nos tur dos ke kontest'é. Mi ta kere e parti ei ta e parti na unda nos mester di samenwerken di diferente instansianan. E no ta reclassering riba su mes ta hasiel. Bijvoorbeeld e parti di opvoedondersteuning. En teorie nos ta klop aan na tienda di edukashon bijvoorbeeld. Nos tambe vanuit nos ta duna sierto tips en tricksnan, pero nos ta laga nos ta doorverwijs hopi na otro organisashonnan ku ta mas eksperto riba e topikonan ei. Pasobra e ta e ta hopi belangrijk tambe pa e ta hopi importante pa e mayor por guia e menor tambe. Anto no hopi biaha e no ta fácil. E ta ya bo ta deal ku un hóben ku tin di ber ku diferente faktornan, hormonen, van alles en nog wat. Anto yora riba dje ta bin ku el a kai den man di hustisia. Dus e ta un challenge pa nan tambe. Pero p'esei nos ta ei tambe pa yuda nan i guia nan den e proseso ei. Oke, ke men e ta e ta toch e ta bastante faktor ku mester tene na kuenta pa e parti di e desaroyo, e edukashon, e komportashon, e famia. Ta ta hopi detayes. Mi ta wak Janiro ta sakudí kabes pa un poko rato. Kisas Janiro tambe ta traha den e área ku tin di aber tambe ku ku ya di un forma òf otro ku job coaching. Por ta e tin un algu ke kier kompartí ku nos tokante di esaki òf su eksperensia mes. Sigur sigur. Bo nochi un bia mas. Locual mi ke bisa ta trahando na job center mi ta sinti cu pa ora cu e por ehempel e persona cu ta cera ta. Prome prome luna nan e luna ora e luna ta serka pa e sali mi ta sinti ku mester kuminsá haña workshops òf sera konosí ku job center kaba for di den kia. Esei ta un pregunta e tabata? Ablief? Puntra bo ta puntra Niro of esei ta un sugerencia ku bo tin? No, mi ta mi ta bisando. Ok. Nos un poco Bueno, reto por internet. Esei e ta nos nos ta tende bo Niro den nos rei akinanan pero nos invitadonan no por a tende bo. Mi ta kalkulá ku nos audiencia si bo smak laga nos sa den komentario tambe si bo ta tende Niro ora ke ta papia. Pasobra nos audiencia ta live, bosonan por laga nos sa real time si tin kualkier kos bayendo robes. Pero e ta bisa ku ora ku hobennan, sea ta hoben of adulto, ku nan ta será, nan ta den kia, nan ta sirbiendo, pagando nan debe, nos nos ta bisa na komunidat, ku algun luna of algun tempo promé ku nan ta bai ta wòrdu reintegrá si nan ta ya kaba ser introdusí ku loke ta job center of ku nan ta haya algun tipo di coaching ya promé ke esei komo un preparashon na ora ku nan ta pafó di e e e e portanan ei. Right? Sí, ta bon. Pregunta? No, e ta esei tabata e ta Dele. Lokual mi ta bisa ta ta lokual mi sa, ke men lokual ku nan no ta hañando. Ok, tu remarka, ok. Sí. Mi ta ke mi ta kere ku nan mester kuminsá ku nan for di e lunanan ku nan ta kasi sali ku nan workshop. Juist. Laga nan sera konosí ku persona di di job center ku nan ta bai topa ora nan sali pa nan kuminsá kita e vrees di solisitá tur eseinan. Ya, e ta un hopi Esei ta bon. parti promé ku nan sali. Esei ta lokual nos ta eksperensiando en bèrdat, anto p'esei tambe nos a bin ku job coaching, Pa motibu ku hopi bia ora hendenan sali for di detenshon, nan ta haña un etiket, nan ta nan ta wòrdu stigmatisá dor di komunidat, anto pa nan por haña un trabou ta hopi difísil. I p'e motibu ei nos a bin ku e proyekto Konektando, den kual nos ta purba konektá voornamelijk e hóbennan entre dieseis ku bintisinku aña bèk den e merkado laboral i pa asina E den e promé tres lunanan nos ta ègt shoot riba sociaal vaardigheid trainingen, abilidatnan sosial den den kada di working ethics, conflict hanteren, communiceren. Dikon? Pasobra hopi bia ora e hobennan sali for e detenshon e ta difísil pa haña trabou, anto una bes nan haña trabou nan no ta mantené e trabou tampoko. Anto p'esei nos ta duna nan eseinan anto konhuntamente ku departamento labor despues di tres luna nos ta Kolaborá ku nan ta yuda nos buska trabou pa hende. Nos job, job, nos a fis un job coach pa motibu ku nos konosé e kliente despues ku nos ta dunando nan guia i nos por bende un tiki mas pa ku e kompanianan. Anto asina e kompania por sa ku Reclassering ta bezig ta dunando guia. Anto si tin kalke kos nan por kontak nos. I nos ta konhuntamente ku e doño di trabou purba di eigenlijk reinforce e e hoben òf e yong volwassene pa e por mantené e trabou. I un di e e retonan ta inderdaad ku e periodo promé ku nan sali for di detenshon, spesialmente di un detenshon largo, pa kuminsá fe paden pa laga nan kustumá bèk den komunidat dor di entre otro trabounan en ta duna nan sierto trainingnan di paden. Dus esei tambe ta un reto, anto esei tambe ta algo ku mi ta kere nos ta bai traha riba dje konhuntamente ku kia, dus e prizon. Nos ta tòg lòs di nan, pero nos kier traha huntu pa asina ya yuda ku hasi e reintegrashon di e personanan un tiki mas fásil. Sigur ku si, e ta di apresiá souiso ku nos tin e diferente persona ku ta wak di diferente perspektiva tambe, kendenan asina tur e kabesnan huntu nos por yega na sugerensianan òf diferente kisas adaptashon na aanpak tur kos na e benefisio di finalmente nos komunidat en general. Si, sigur. E sekerment tambe ku un kos ku a resoná den mi ku e ban bisa despues di ku e persona a haya trabou huntu ku boso, ku boso guia, boso ta keda den kontakto ku e persona. Esei ta asina? Si, na momento ku un hende por poni bou di guia di reklasering e por ta basta tempu. Um, e por ta un minimo di tres luna, pero e por ta maximo di shete aña, por ehempel. Y um, una vez nos um, tuma contacto cu e compania, anto e ta den su tempo di prueba, nos ta hopi intensivo, ta trahando cu um, e, com, e doño di compania, pa asina um, reinforce of yuda e, e, e compania, pero tambe e cliente. Y despues di e tres luna, e per, of dos luna di prueba, e persona ainda ta bou di guia di reclassering, dus ori nos ta keda den contacto, dus e, e, e compania si tin cualke cos, nan semper por treka na bel cerca nos, pa asina nos um, sostene nan. Perfecto. Si mi como comprende correcto, ta hopi great pa wak cu ta keda cu e, e follow up despues cu nan a logra haya un trabou exitosamente. Sigur tin bia tin percepcion tambe cu kisas hende homber ta comete mas acto criminal cu hende muhe. Cu no ta un, un concepto totalmente correcto, pero nos tin un video unda cu un persona anonimo ta papia tocante di esaki, nos bay wak e video, con djis nos bolbe bek. Kiko a pasa na mi mente tabata ku um, pakiko mi tin ku bai ku un guia di un hende ku ta not related to me, not my family or my friend, um, kos asina. Anto mi ta bisa e no ta make sense, mi no ta bai. Mi no ke sa nada di hende ni, pero na otro banda bo ta pensa ku um, hey, e ta un must, e ta un obligashon, pasobra si no bo ta haña bo bek den problema. I mi a pensa, ah, ban, nos ta bai tòg, pasobra e ta, n'e momento e ta obligatorio pa mi. Mi a haña un super bon guia. Mi no ta bai ninga esei at all. Kisas hendenan ta bisa ku nan no ta gusta bai reclassering of whatever, pero ami, dos guia di diferente hende, mi ta super contento, mi ta hopi proud di e mentornan ku mi tin. Na kuminsamentu ami a pensa ku e persona aki ta bai dig in my life, sa, e ta bai ta intens, e kier sa, e kier sa, e kier sa. Pero ora mi a bai e prome biaha, e di dos biaha i e resto di biahanan, mi a mene halo rosea anto bisa, ok, no ta loke mi a pensa. E reclassering ta guia bo, ama tum'é komo un pis ku mi por a bin i papia kuné. Kisas infonan bo no tin un familiar ku bo por papia kuné, pero akinan bo ta haña un hende ku ta willing pa yuda bo, willing pa papia ku bo, willing pa guia bo. I ta keda na bo kon bo ta tuma e persona ei. I nan e ta keda. Si abo ta tum'é komo un guia bon, si bo ta tum'é komo un guia malo, pero den mi kaso e tabata un guia super perfect. Pasobra ku mi no tin nada di keha. Kompará ku e persona ku mi tabata ta promé ku mi a kai den e reclasserings i despues di loke reclasserings a guia mi ku esei, dos hende hopi diferente. No ta hende hòmbernan so ta pasa den kos i nan so por haña guia, sino ku nos ta den un poblashon ku mamanan yòngnan i i ya mamanan di edat nos ta papia di 30 tambe bai ariba, pero tambe kisas hende muhernan ku no tin yu ta pasa den full trayekto di difikultat. Pero si bo por hasi kosnan ku no ta bon, mi ta kere bo por sinta ku un mentor pa bo haña e guia pa bo sigui e pasonan ku ta korekto. Al den mi kaso ami ta un mama yòn i ku mi a sigui e guia di reclassering tabata e mihó guia ku mi por a haña pasobra ami por bisa ku kisas awe tur loke mi ta bisa por ta algo na efekto pa hopi eifó, pero nunka komo mama yòn m'a give up. Nunka pasobra m'a pasa den loke m'a pasa, m'a give up. I nunka pasobra m'a haña guianan di reclassering, m'a give up. Al kontrario, m'a sigui e battle i te awe mi por bisa ku mi ta mas fuerte ku nunka. Asina tambe nos por a tende un storia di éxito eigenlijk di un cliente. Claramente nos a comprende de totalmente pakico un cliente of ex cliente kisas kier mantene su anonimidad, pasobra den nos comunidad e no ta un stempel agradabel ku bo ta haya despues di un experiencia di bida manera ku e clientenan di reclassering. Pero na comienzo dje video nos por a stende un splicacion ku e dama ta splica ku e no tabata kier bai y cumpli ku su afspraaknan na reclassering, pero a logra toch habri su mes na loke ta e mentornan. O di locual e dama ta indica no simplemente ta monitorea e cliente su comportacion despues di un delito, sino ta coacha tambe diferente aspecto. Awor, ora ta trata mercado laboral, nos a toca masha light riba cu ta coach e clientenan, pero kico ta e, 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 con asina e mentorship ta bay den cuadro di entrada den mercado laboral? Stichting Reclassering tambe a cuminsa un proyecto di mentorschap, un mentorenproject, na unda cu e meta ta pa haña un persona den comunidad cu lo ta willing pa voluntariamente fungi como mentor di un di nos hobennan. E meta pa koppel e mentor ku e hoben ta pa e mentor por yuda e hoben aki duna un draai positivo na su bida. Anto, ya, pa hasi esei un di e faktornan ta pa yud'é anto gui'é tambe riba e merkado laboral. Esei ta un di e leefgebiedennan na unda nos ta ripará ku tòg nan ta struggle basta dor ku, ya, por ta nan a nan ta un school school drop out, nan no a logra di kaba nan skol, anto ya, i nan kaba e e perspektivo di futuro ta bira un tiki mas limitá. Dus p'esei nos a introdusí e mentorschap. E mentorenproject a wordo nominá tambe pa e premio di Appeltjes van Oranje. E ta un premio hopi prestigioso ku nos ta hopi kontento ku nos a wordo nominá pa ku esei. Tin diferente organisashonnan den Karibe i Hulanda ku a wordo nominá òf ku a partisipá den e Appeltjes van Oranje. E aña aki a focus riba organisashonnan ku ta traha huntu ku komunidat i ku ta trese personanan di diferente área di bida huntu pa asina por duna un draai positivo na nan bida. Wow, pabien. Sí, Pa kuminsá, danki, pabien. E ta danki, un danki. bunita elogio sigur pa risibí. Mi ta kalkulá ku ta pa un trabou tambe ku no semper ta risibí, ta wòrdu poní in het zonnetje. Dus sigur e ta e ta di apresiá i great di pa mira ku esei a sosodé. Janiro, nos a papia un tiki di job coaching, mentorship. Awor ora bo ta wak un un persona kisas ku no tin muchu gana di hasi kambionan, anto e mester, e ta e ta wòrdu forsá. Kiko abo ta sugerí pa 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 sa suavisá e e aspekto aki? Pasobra bo sa niun hende no ta hasi un kos ora nan ta sinti nan mes forsá, no? Pero e e e kon abo ta wak di e motivashon den esei? Ah, mi ta bolbe bai bèk, e motivashon mester kuminsá for di den kia. Ya. I esei no ta tur, ora si bo si ta motivá mes, si ta motivá mes, e dunadó di trabou, dunadónan di trabou mester hopi mas supel, supel den sentido ku bo mester sa ken bo tin den kas, uno. Kòrda bo, mayoria di e persona ku sali for di for di kia, mi ta bisa tur, mayoria ta huma chaiba, ta usa cannabis, i si e kompanianan ta streng i ta keda test e personanan aki, e ora ei it's over, no tin chèns mas pa e persona aki den komunidat pa trabou, e ta bai bèk di unda el a bin. Dus, mester kuminsá tiki tiki. Tuma nan na bin trabou i tiki tiki nan ta kita for di esei si nan tin ku kita for di dje. Pero si ta bai keda kon ta bisa marka nan, marka marka e e hendenan ku tin ke asina obligá di trae klientenan aki. Si ta bai keda marka nan riba pasobra ku nan usa cannabis, anto e ora nunka mas nan ta haña chèns di komunidat ta hopi yammer. Ya, bo sa, Janiro, bo trese algo ku mi ta kere tur hende ta tiki tap dance rond di e, Sí, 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 e ta tema delicado. aki. Janiro di, what up, bo ta bai hayele awor. Ok, danki Niro, bo a habri nos tur wowo grandi asina aki. Ai, wowo is kotter eventjes. Pero ta berdad, mi ta kere ta algo ku ta dificil, un topico masha dificil pa por tambe hal aan serka un dunadó di trabou. Mi ke abo ta abo ta regularmente entre e dos partidonan aki, entre esun buskando trabou i e dunadó di trabou. Kiko ta reakshonnan ku bo ta wak? Bo kon abo ta logra na kombensé un dunadó di trabou pa bis'el, hey wak, e kanabis aki no ta no ta dje un kos asuntu grandi ei, pasobra pa lei nan ta bisa bo e ta prohibí. Kon bo ta handle ku e dunadó di trabou e ora? Ku mi por kemen, ami? Sí, abo mes. Sí, sí, sí. No, no. Einan, einan e konopi, e konopi, e konopi ta bin einan pasobra. Ban, ban, oké, ban, ban wanta cannabis un rato. Sí. Tu mes. Si un di e clientenan ki tin tattoo, por ehempel, na su forearm, of na su nek, of na su man, it's over. Ja. Aruba hopi compania ainda ta ta bin cu regla cu no mag tin di tattoo. Imagina bo cannabis. Dus ora ami lo, ami den ese den e momento ey ami lo sugeri e E dono di trabou tin dos luna di proeftijd tog. Duna e persona ki e beneficio di duda, dun'é dos luna, wak si e por e trabou, si e ta hasi e trabou manera kon bo kier, si e ta kumpli ku su ocho ora, tur eseinan. I e ora ei si bo ripara ku e ta un bon trahadó pero e no ta usa e cannabis na pi trabou, por ehèmpel. Pakiko no duna e mucha muhé ki un chèns, e kliente ki un chèns? Pasobra nos ta bai marka nan, nos ta bai marka nan djis pa, djis, ami ta bisa pa ami no tin problema ku esei, djis pa kisas e ta usa chaiba òf den e kaso di cannabis, anto nunka mas nan ta haña chèns den komunidat. Anto e ora ei e ta bai bèk di unda el a bin, e ora ei e problema ta bira mas grandi. Ta berdad, e ta sigur un un nos nos ta preaching to the choir ku e damanan di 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 Stichting Reclassering nan sa exactamente kiko ta e circulo vicioso ku por kai aden den kuadro ku ora un persona kier traha pero e no ta haya oportunidad e ora ta otro moda tin ku pasa o tin ku buska pa pasa su dianan y hopi biaha no. Pero mester ta konsiente ku na momento ku hendenan drenta merkado laboral ta diferente faktornan ta mester tene kuenta kuné. Janiro a menshoná e parti di drugsgebruik, dus uso di droga i e tatuahe, pero tambe bo tin ku hopi di nan no a kaba skol, nan no tin social skills, dus ta hopi faktornan ta tuma Mester tene kuenta ku nede, anto esei ta hasié difísil pa e persona por haña un trabou. Dus no únikamente sèk e droga òf sèk i e antesedente penal. Anto esei ta hasi tambe pasobra wak nos tin ku wak e banda di e kompanianan tambe ku bo ta trese un hende ku hopi un bagahe, un maleta hopi pisá ku problemanan den bo kompania. Anto einanan ta unda nos ta bisa nos ta purba di duna e guia pa stabilisá e persona, ante ora ei huntu ku e kompania dun'é e soporte pa e por keda den e trabou. Dus na momento ku bo ta aserká un kompania pa tuma un persona ku un antesedente penal anto ku e otro faktornan tambe, e kompania tambe mester tin e siguransa ku e ta haña e soport. Pasobra pa bo tuma un hende den bo kompania ku hopi problema, Hopi bia e doño di trabou ta keda einan ate dos luna, pero nos sa di experiencia cu hopi bia den e tempo di prueba e hendenan ta bon bon. Nan ta nechi, nan ta cumpli cu tur reglasnan, nan no ta eigenlijk causa problema. Despues di e dos lunanan e ora e huñanan ta sali. Anto eseinan hopi biaha e companianan ta un tiki huiverig van no mi no ke tuma e grupo ei pasobra ya caba mi tin mi problemanan pa mi trece mas problema den mi kompania. Anto e nannan ta unda si nos kier pa nan koperá nos tambe tin ku duna e soport, e ayuda na e kompanianan. Anto esei ta lokual nos tin nos job coach pa asina sostené e kompania, dus e doño di kompania ku ta willing pa tuma un kliente di nos. Ya, hopi interesante. Den e kaso ki nan a menshoná diferente faktor ku ta kousa ku tin bia ta bira mas difísil pa e persona por haña un trabou òf ta kompletamente prepará p'e. Nos a dediká òktober kompletamente na salud mental. Un di e faktornan aki e. Por ta e salud mental di e persona ku kisas manera ku e ta, ban bisa kisas e tabata den detenshon, el a sali i òf e ta buskando e trabou i e ta sinti e frustrashon. E ta un di e faktornan aki? Bos ta mira e relashon kinano? Na momento ku un persona kai será, nos tin adultonan ku pa ku adulto Ministerio Públiko tin ku hasi petishon serka nos, anto pero pa menor di edat nos ta bai di biaha anto atendé ku nan, nos ta hasi un screening. Anto den e screening nos ta wak e leefgebiedennan, dus e areanan di bida, anto nos ta saka e red flagsnan. Anto e red flagsnan ei, lokual nos ta yama ta kriminogene faktoren, einanan bo ta haña e parti psikológiko, e parti emoshonal, e parti di influensia, ta influensiabel, drop out, problemanan relashonal. Dus e manera mi a bisa den kuminsamentu nos ta kategorisá nan, anto a base di kuantu red flags bo tin bo sa bo ta bai wòrdu poni den un kategoria, anto e e a base di e kategoria ta bo ta den nos ta definí kua ayudo, kua begeleidingstraject, dus guia, trayektoria di guia bo ta bai aden. E parti psikológiko e último tempu aki ku di covid sí mi por bisa E temporada nos a haña hopi hende ku problema psikológiko. Bo ta bo ta wak esei ta sali mas i i i nan ta den psigosenan ku nos ta yama ku bo ta wak hopi agresividat, hopi hendenan instabil. Anto e nannan den e último aña aki ku e durante e periodo di covid nos a wak esei a sali hopi mas den e grupo aki. Wow, increíbel con COVID ta, ja, hopi otro quizás retonan e ta hasi hopi mas visibel y e ta fastioso cu e ta keda un situacion fastioso pa nos tur en realidad. Asina ta, nos tur ta pasando den manera nos ta bisa, no? Nos tur ta pasando den e mesun tempestad, pero cada un cu otro un bon, otro un boto. Nos tur ta nabegando e tempestad den un otro tipo di boto. Bon, nos a papia di diferente di e red flagsnan Factornan cu ta contribui na kisas por contribui cu mas rapidamente un persona ta dicidi pa comete un acto criminal. Pero tin factornan tambe cu segun boso ta contribui na prevencion di actonan criminal, corecto? Ma tende loke ta e factornan protectivo. Right? Kiko esakinan ta i kon nos mester mira impakto di esakinan den bida di un ser humano? Pasobra nos no solamente den nos programa kier demostrá tur e problemanan ku tin, pero tambe ku tin maneranan di prevení e problemanan òf di remediá e problemanan. Mi kier manera pa kabe menshoná tambe hopi biaha ta tòg tin e tendensia di bai focus riba e negativo, e pakiko, pero Tambe tin kosnan positivo, manera e vangnetwerk familiar. Esei ta algo hopi, hopi importante i nos ta wak esei kada dia den nos trabou mas. Un pareha ku ta sostené su, su, su pareha ku a haña su mes tòg den un, un tempu basta fastioso i ya, kosnan eskalá. Bo ta haña skol, bo ta haña trabounan tambe, hendenan den komunidat tambe, manera Janiro a kaba di menshoná ku ora un persona haña tòg e chèns ei ku e ta tin mester pa Pusha bai dilanti toch e steuntje in de rug ei di instancianan pero tambe di comunidad wanneer trabou of school of otro instancianan tambe cu no ta yuda nan sali for di un situacion na unda toch nan ta wak ban bisa manera bo ta bisa e light in the tunnel. Esei ta e cosnan productivo anto hopi biaha e ta den e persona mes tambe. Bo por ta hopi negativo, si bo si bo wak bo mesun bida tambe bo por ta hopi negativo, pero si bo keda den e negative sirkel ei bo no ta sali afó. Anto den e parti guia bo ta wak ku durante kombersashonnan di guia bo ta wak ku tòg bo ta logra konvensé un persona van si bo hasi sierto stapnan a base di bo situashon bo por tòg make it. Anto p'esei atrobe mi ta bin bek na e mentorschap pa e hóbennan. Hopi biaha por ta nan no tin un role model positivo den nan bida òf nan ta hopi será pa e tipo di personanan positivo den nan bida. Anto yori e mentor aki ta ta fungi e ròl ei pa nan. Un persona kompletamente neutral, un persona straño pa nan ku ta match ku nan i tòg ta mustra nan e otro parti positivo den nan bida. O papiando di e mentor, ta great ku juffrouw ta menshoné. Nos tin un video di un persona ku ta un mentor na na hoben, òf tabata, meneer Rudy Harms, ku e ta konta su eksperensia kon e por a ta den e parti protektivo, un guia pa un hoben ku posiblemente por a kometé un akto un biaha mas. Nos bai mira e video di meneer Harms pa nos sigui kombersá. Mi sa ku sigur boso tin mas pa pa konta nos i pa nos siña. Nos ta bai pa e video. Promé kos bo tin ku hasi, Bo tin ku pone sinti konfortabel ku bo kompania. Bo tin ku yega na un kombersashonnan ku ta na nivel pa e por komprondé bo i pa e sinti ku realmente bo ke yud'é. Paso hopi di e hóbennan ki ya tin karga kaba. Bo tin ku pone sinti ku abo no ta bai pone un mas riba dje. Bo ke kita karga fi djele. Esei ta e trabou di e mentor. Mi por menshoná dos kaso ku mi ta sinti sastifecho den e trabou i komo mentor ku m'a apresiá e konfiansa ku nan a duna mi. Entre otro un ku a bisa mi ku e ta bai biaha, anto a lo largo pa hasi algu despues a surti ku no ta asina. Pero el a yama mi bisa mi ku e ta bai biaha ku mi por a duna e Reclassering informacion ei, anto ora cu nan zoek uit nan haya sa kico realmente ta ta e caso. Pero a yega un momento cu el a bisa cu mi ta bay yama e mentor bisele, pasobra e por a bay tambe sin bisa mi nada. Pero ami a sinti cu mi a gana dor cu el a yama mi bisa mi. Un otro ta cu ora cu un hoben a bira tata, el a yama mi contento contento cu el a bira tata. Esey ta. Share un alegria anto e ta un satisfaccion pa mi. E prome contacto bo tin cu trata di for di ora cu reclassera yama bo pa sinta cune bo tin cu mak duidelijk cu bo no ta mas halto cune e ta mes bosonan ta hunto bosonan ta bay traha hunto e no ta asina aki asina aki no e ta asina aki paso hopi bo no ta kere tin biaha nan sa cos cu nan por siña bo ma evalua. Pa nan no trompiká kai, laga nos yam'é asina, nan ta wòrdu bisa instruí ku nan tin ku bai, nan ta haya un djòp, ban bisa un seis luna pa wak kon ta bai, oke, nan tin ku bai skol, nos ta hinka nan den un sport center, ban bisa un futbòl, o e hóben ta lanta mainta, e tin outo. Anos me ku outo tin bia bo tin gana bai traha. Kòrda un ku tin ku kana bai kaminda ta bai buska lift pasobra e no tin plaka. E tin ku haya outo pa bai ban bisa na hotel high rise. Despues e kaba e no tin outo. E tin ku bai skol. E kaba ku skol e no tin transportashon. Einan ta unda e mentor ta trata di yuda pero no ta tur ora pasobra mentornan tambe. Mentornan tambe tin nan nan bida, nan trabou, nan kas, anto e ta bira fasioso sierto orario. E ora ke kaba no ta nada, bo ke bai hunga futbòl tambe. Ora ke kaba kansa shetor, barika ta ranka, e tin ku bai sea ku bus òf pidi lift òf e ora pa wak si e por yega pa na unda ke ta biba. Anto ami ta haya esei e ta hopi difisil pa un hoben ku tin hasi tur e koni anto e no ta prepará pa hasié. Ne, pasobra tin biaha un hóben ta konta bo algu, bo ta hinka den bo kabes, awor mi ta bai yud'é tal manera. No, fout. Bo tin ku wak si realmente ta asina e kier wòrdu yudá. Paso, ora bo yuda un hende, bo ta yud'é den su problema, no den su manera abo ta wak su problema òf difikultat. Esei ta pa boso mira ku ora un persona tin un role model den su bida, e tin un influensia positivo i ta yud'é tambe den su desaroyo. Bo jefrou, un pregunta mas ku nos tin tokante di e role model i un kampaña ku boso tin. Kisas por konta nos un poko di kiko esaki ta? Wèl, pa e hóbennan nos a introdusí un challenge hopi leuk na unda nos a reta nan pa reflekshoná riba ken den nan bida, ki ta e persona ku nan ta wak komo un true role model òf ki ta e role model ku nan mes lo kier ta den sosiedat. I pa partisipá den e challenge leuk aki bo mester ta entre diestres ku diesshete aña i bo por Bo tin ku bai, sí. Bo tin ku subi e Facebook page di Stichting Reclassering. Bo ta download e e instrumental di e jingle di A True Role Model. Bo ta pone bo mes un kantika, bo letranan, poesia òf baile. Bo ta traha un video di esei i bo ta subié riba e Facebook page di Stichting Reclassering promé ku dia binti di novèmber. Nos tin un par di premionan hopi leuk i hopi challenging, dus sukses na tur e hopinan. Oh, danki Juffrouw Natasha pa bo kompartí esaki ku nos, anto mi ta spera ku hende por partisipá anto motivá otro hende tambe. Sigur hopi leuk pa mas hóbennan por kompartí tokante kiko nan ta mira komo un role model. Awor nos tin un role model sigur ku ta. Bon konosí kaba pa Stichting Reclassering kende ta konosí komo un di e success storiesnan kende tabata kliente i awor ta un mentor di loke ta e klientenan di Stichting Reclassering. Ban konosé Earl. My satisfaction is the fact that I trying to be for others what I needed in my days. If I had, when I was younger, if I had somebody who I could have relate to, to talk to me, it might have made a difference in my life at an earlier age. I'm a working man today. I'm a father. I'm the head of a family. I am pushing to become a businessman. So I would like to show others that there's a possibility of being a criminal and still walk away from that world. Show them that there's a possibility of doing better with their life and help others as much as possible because they could relate to me in a way that they cannot relate to others because I've walked in their shoes. I've been behind bars the way they did. Being a mentor to me is being the voice that just might change the life of somebody by showing them that, yo, you can make it because I did. So there's nothing to stop somebody else from making it. That is the reason of me being a mentor. Asina tambe nos ta wak con berdaderamente comprende kico un persona ta pasando aden por tin un impacto asina grandi pa un otro cu ta pasando den un tempo dificil. Sigur ta di elogia, impresionante pa wak Earl su storia y conoce y sa cu e tambe ta haciendo su parti pa yuda y mehora e bida di un otro, algo sigur e no tin e deber di haci, pero ta haciele tog. Nos kier gradici señora Seraida y tambe Natasha, wow, masha masha danki, sigur e ora aki a bula pasa bay, nos no por a kere cu ya nos ta yegando final di nos programacion. Janiro, masha masha danki pa e tempo awe nochi, mi no por caba di gradici bo pasobra bo ta trece semper e opinion, e perspectiva skerpi y e ta bini for di un caminda di conocemento tambe. Danki, danki na boso pa invitacion di semper. Y mi ta spera cu un dia mi lo ta sinta ahi den tambe. Nos tambe ta spera. Nos mester laga e shon Covichi aki. Ah, bo ta bin canta pa nos tambe? Por, por. Of live awo. Ah, wel, nos ta bai make sure cu nos ta prepara un programa tocante di stress y musica, ya abo por haci bo cos y nos por tur disfruta y baha poco stress. Masha bon. Masha danki. Deal. Nurian, thank you so much. Manera semper un placer, masha masha danki, si mi ta sigur cu boso ta gradici algun hende pa cu e ya e pa wak tambe y tambe pa yuda den campaña kisas of un palabra un mensahe ainda pa nos audiencia. Nos kier a duna danki pa oportunidad cu nos por a ta na e programa di Aruba Solidario y nos kier a duna danki na tur e televidentenan cu ta wak e programa y tambe bisa danki na tur cu a coopera den nos ful e aña tambe tur esunnan cu a aport y cu ya Nos tin ku ègt bai huntu, e no ta un trabou di reclassering so, mi ta bisa, pero ku tur hende pone nan schouder abou, nos por baha e kriminalidat aki na Aruba. Mevrouw Natasha tin algun palabra ainda? Pa finalisá tambe, mi kier agregá pa tur hende ku ainda ta interesá pa bira un mentor, por subi Facebook page di Stichting Reclassering Aruba i yena e formulario, tambe pa e jingle, Hobennan, boso partisipá, tin un premio masha leuk mes einanan, ke men tin diferente premio, pero mi ta kere boso lo gosa tambe di esei i nos tambe ta hopi beniut pa wak kiko tur e challengesnan boso ta bai bin kuné. Sigur tripel danki na juffrouw Seraida, Natasha, Janiro i no lubida like, share, kompartí informashon i djaweps den otro oportunidat nos ta mira otro. Bueno, boso ta mira nos, ban pone asina. Ayo! Buenachi.